لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. أمي ألفو أبركدا كاتانو كألفو ألمي أنك فو نيرون كياني وقتي بركة ماينا كنا نيرون باردوني peut-être 35 minutes ou bien 40 minutes kono fazakir fa ina zikra tanfa'ul mu'minin kaseka sigike amba anan kanu bagaba le tanti Traoré ka fla fo alhamdulillah o hukumu kono nana ambebe je ka ala tanu ala mi aka nema bela jelinti me anka ka ala barakada ala mi nanka jurtala ali di ka jurbe jona kama safo barakada masa sangolo tigi ala ni dugukolo tigi ala larushiba tigi ala dan fen bela jelin jigi tugu masa ala masa min be suku ka duguje hadamaden ka ko bebe jomi tege kono jon ka ko bebe ala min tege kono lillahi al-amru min qabli wa min ba'd. jon ka ko damnena ala min wolo abita kuncho ala bulu foli be di ala ma amba nga jonya yirala kale di ala kanya ka joyi aka hinana aka ya fama na ya fara mo mina ode ya faula dai na hina ni la dimita ko fe ode hina ula dai na mami son kuna dali bana o kama jonka kati do harama din kanka do ko fendo be min to ala ne bo de batu mo be min to ala la jodo beta jo ala de nyoko ko ala ni foiti kilinyi al ahad al samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ami ala tan ala mi harama dingla di bisa bakono nana ko sira beteme kani kanyina ma dafa dugukolo kan ka dugukolo fana nyina ma kiye étape sur étape ka klaki sega ma dona domi de sera sebana ne bon ame ala fo ko anetigi ya nemana ala on bi barkada harama dia nemana ala an bi barkada ko anetigi ya nema an bi barkada harama dia nema an bi barkada masa kama sa on bi barkada emi ko ne badi onma ka kanga kitabu ye fola moko tabala labana moko tabala koni jom ye ni kitabu bainta ki tefli slameo ne baw ay to anga sege alama wati be ala ka dinay kun fe kote ay kitabu bain jigi anga seka kalani ka kono ka Allah subhanahu wa ta'ala yi alay bi barkada
silamɛya nɛɛma na nɛɛma tɛ nɛɛma min bɔ dugukolo kan hali islam silamɛya ne baw nɛɛma tɛ nɛɛma min bɔ diɲɛ kɔnɔ o de silamɛya nɛɛma ye o y'a ye n'i ye silamɛya n'i kɛra silamɛ tiɲɛ dɛ o y'a ye n'i kɛra silamɛ ye silamɛ min siranna Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ o y'a ye n'i kɛra silamɛ min kɛra ɲɛda kelentigi ye ka ɲɛsin Ala ma o silamɛya de bɛ hadamaden nafa o de bɛ se ka bɔda k'i ye kiyama Ala k'i barikada subhanahu wa ta'ala masaw ka masakɛ k'i barikada hadamadenya nɛɛma na jɔn ka bɔ Ala de bolo ni jɔn min siranna ɲɛ subhanahu wa ta'ala k'i barikada min ye belebele ci anw ma wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin inna arsalnaka shahidan mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira kisi ni nɛɛma ni barika ko jidi Mustafa kan sallallahu alaihi wasallam ni kɔfɛ an bɛ tanga ɲini faamaba fɛ a ka hinɛ an kelen kelen na a k'an bɔ shetane bolo a ka hinɛ an kelen kelen na a k'an bɔ iblisa bolo a ka hinɛ an kelen kelen la ne ni aw a k'an kɛ jɔn ye jɔn min b'i yɛrɛ fosi k'i ni kɛlɛ ne baw n'i y'a ye diɲɛlatigɛ gɛlɛyara hadamaden ma bi nin yɔrɔ de don dɛ qad aflaha man zaqaha wa qad khaba man dasaha Ala ko ko jɔn kunnadiyara tare bɛ jɔn ye jɔn min y'a ni kɛlɛ ka bɔ a dungow la ka ne Ala ta maa ta tiɲɛna maa halakira maa min y'a sago ta ka Ala ta bila wa i kunnadiyara de n'i ye Ala ta k'i diyaɲɛ ta bila silamɛw an ye nin fɔ ka caya an tɛ sɛgɛn a fɔli la fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kuma Ala kuma bɛ mumini nafa wallahi i kɛ o kɛ k'a mɛn n'i kɛra Ala ɲɛ siran ɲɛ jɔn ye i kɛ o kɛ k'a mɛn i b'a fɔ k'a fɔra sisan fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ni haye mine jatigɛ parce que wajulu ye hadamadenw jatɔ de jɔ Ala ɲɛ bi i b'a fɔ ko wajulu bɛ ka kulo de gɛlɛya i b'a fɔ ko wajulu jɔn minnu siranna Ala ɲɛ n'olu kandala n'a ye olu ye baara kɛ ka siran Ala ɲɛ jɔn dɔw bɛ yen a bɛ k'olu tɔ kulo gɛlɛya de ye ka sɔrɔ ni wajulu mɛ dɔrɔn dalilu banna dalilu de bɛ taa jɔ i ka kiyama silamɛmuso a ye to an ka nin kɛlɛ ka bɔ a dunkow la a ye to an ka nin kɛlɛ ka bɔ a diyaɲɛkow la a ye to an ka nin kɛlɛ ni jɔn tɔ ye nin dɔn bolo i bɛ taa fu la wallahi fɛn min bɛ hadamaden se problème ma bi ɲɛnamaya kɔnɔ k'i se jahanamɛ ma k'i Ala ban hadamaden na de i nin dun parce que a tɛ mɔgɔ yamaru ni fɛn ye ni juguman tɛ n'i tora a kɔ o de y'a to Alakira ko alayhi salatu wasalam ko jahanamɛ de melekelen don ni fɛn ye fɛn min ka di hadamaden ye wa alijinɛ melekelen don ni fɛn ye fɛn min ka go hadamaden ni ye ne bɔ exemple fajiri seli ma nɔgɔ ka wuli fajiri ka seli ji ta k'i jɔ ka seli dugu tilafɛ seli ka fɔlɔ de o kɔni tɛ o ka gɛlɛn ni min ye Ala dɔrɔn de b'o dɔn o de y'a to a y'a k'a ka jɔn ɲumanw ta ka seri sufɛ seli ale de bɛ mɔgɔ don alijana na a ka nɔgɔn fajiri seli bɛ mɔgɔ don alijana la n'i ye cɛ 100 ni muso 100 ta i bɛ taa sɔrɔ min bɛ fajiri seli a ka tɛmɛ mɔgɔ 10 kan a bɛɛ lajɛlen dalen don k'u bɛ ka Ala ko n'olu tilala k'a bɛ bɛn ko Ala ta man ca Ala k'an bɔ an ni dungo bolo ne baw ɲɛnamaya la ka jɛ Ala ko ta kɔ a ka gɛlɛn min man kan o de bɛ hadamaden sauver silamɛw a ye to an ka nin kɛlɛ a ye to an ka yɛrɛ bɔ iblisa bolo a ye to an ka yɛrɛ bɔ an diyaɲɛmɔgɔw bolo an diyaɲɛkow n'an diyaɲɛko dunkew teri minnu n'a bɛ diyaɲɛko la n'a bɛ k'i su k'i kɛ juguman kan an k'an jija koyi wallahi an k'an jija diɲɛ kɔnɔ fɛn min diɲɛ de ye jija yɔrɔ ye ni diɲɛ banna ka ban a banna jija cogo t'i bolo n'i ka ɲɛnamaya banna ka ban se t'i bolo diɲɛ dugukolo kan k'i bɛ se ka min ɲɛnabɔ lahara ti an bɛ se yan ta de la an kan k'an jija yan de n'i sara don min i ka se banna n'i sara don min i ka fanga banna n'i sara don min i ka tuubi datugura n'i sara don min i tɛ na tuguni
ya ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sabado ko kwani haya foi kuma jigi dugukolo kan kan na kun dana nin kelema ka kun kaka mo ki shi kenye na malaka ala batu amunu ni mani aka dani alala ay sane ala nyaw kana songa sa fo ka so o kera slamen mai fo ka so o sira ka nin kele ma de ke slamen mai ni nin kele ay to anga ni wa janya ko la slamen muso hay to anga ni kele ka boko foli la o kadi da ko na chuko mo de mo ko do tasmala ko foli kadi faranfie ko foli kadi africain ye surtout muso ko foli kadi muso ye namima kadi muso ye wali kuma kadi muso ye wali du kuma kadi muso ye muso anga ni kele ka bo hasidi ala nte senga foli la anga ni kele ka bo bensen ko ni ala mo ma finkila ma jekila bulu ma fara kele ba wara be muso la ngo yo africain ko na bulu ma fara ke ko bela jien du ko kali dat ken dala ambo bulu ma fara ke ini teri do be ñoron fe do ale ni dote ma do mi se ki siendo la te ka faro ka ko deme haramu ka ko deme galon kan ko deme ala ko tali ka ko deme nin dungo ni mo te joka kele aka do ba bebe jiji ko kele dila a bebe bulu ma fara kele dila a bebe hasidiya kele dila a bebe juguya kele dila a bebe kereke kuma kele dila a bebe namima ya kele dila karsa ni forma udato ala ko qur'ana ko ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'i fatabayyanu kuni esko nanima ni kuma namima ka laje da ni mama yo ko takabarake ajuma yo do toy ikatigi mine ayerama karsa ya fo ninde be hada madin kan nyina mai be bagira la kasumala karsa ya fo aduma kila amasima ima bwa ke kuma kalama slameu te munu ka go ala nyina mai la nunu de anga ninkele ka bo haramu façon bela femiye joma here oyode ambe ala dila ka hinana anga ninkele ka bo adunke ula kan ninkele ka bo jana ula sini ala to barkali hakimu masani kodo masani jabaru masa mumbi se kana gelona masa mimi se nya masake ola arrahman jehina fitini hina banta barkate hina ina foni jomi srana ala nya subhanahu wa ta'ala arrahman jehina fitini Allahu akbar kabira ene badum dunya ko min bena kuma fenna ni min kanya ba kono bina wala kofe jien femi abi neke deki nege wallahi babebe hina de na fudnye babe hina de sanga nyemi ma hina de na ni harama den sara jien de bi kanto harama de ma ko harama de ne bi nyini ngabi de banane na wa wali ma ne de bana ela ne dunya fiye kateme ngi kana ne nyini woni nyete nyini fen la akiba femni adama de sara ki to nye bulu fuita ni adama de sara kida akira shukula o akira balma yo na do na shuk mata de fle da binya na kada fara mo klutala wa fo kansa den kansa Allah nye ne nege koyi ne dale fle de se so kono nye nege jede nye be nege kaso afora fampe ala kira ya fo sallallahu alaihi wasallam ama dugo kwa ne ya fo hadisa ya fo ku nye klifla ke ore kanga na ngosa do nyama ne ba jonta ala bisa ala jonta ka nyini jomi ni da nyeka jomi sebe do anyini ni ma joma mako be blaka ke nyete so ko kula da madende o te dola wallahi ka so nye fle de abedi fle so ma kele wula da kele sukele ki semboala ki bulu boala ki da boala kata dinget ke ka dewera tike ki bla kono ka briki den tan sabata ka bari dala ka bono ni ka beba ka so ka kabu ba fa ka tinti wuli ka ta ka bana ko nyede ko ni nyebe mana fa ka fle bi wala ban fle
hali n'a dana hadamaden bɛ sa ka t'i da kaburu kɔnɔ lahara tɛ dɛ an ka lahara to yen an ka lahara yɛrɛ to yen pewu hali n'a dana hadamaden bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ wallahi k'i miiri k'a fɔ ko don kelen ne de bɛna sa ka dandan kaburu kɔnɔ cɛ tɛ yen muso tɛ yen denmisɛnnin tɛ yen maakɔrɔba tɛ yen kaburu mago tɛ maaba la kaburu mago tɛ nafolotigi la kaburu mago tɛ sanutigi la kaburu mago tɛ muso ŋara la kaburu mago tɛ ko moribaara caman b'i bolo a mago t'a la k'i bɛ s'i cɛ la a mago t'a la k'i bɛ se tɔɲɔli la a mago t'a la k'i bɛ se kɔrɔfɔli la kaburu mago tɛ maa si la diɲɛ dugukolo kan n'i ye maa kalite o kalite i bɛ t'i sɔrɔ yen i bɛ taa sɔrɔ yen kaburu bɛnnen don o de ma n'i ye maa jugu ye ne ba ni hadamaden sara maa si tɛ da kaburu da la ni kaburu ma kun i fɛ Allahu akibar kabira diɲɛ de filɛ gɔbinɛ karisa den karisa i kun jigi kan kɔnɔna lajɛ yɔrɔ fɛn tɛ n kɔnɔ su b'a fɔ kaburu ye ko foyi t'i kɔnɔ ne ba mɔgɔw jɔlen nin bɛɛ la dɛ maa kulo t'a la mɔgɔ ɲɛ tɛ foyi la ala ye masa ye koyi anw kan k'a dɔn ko se bɛ ala ye wa karisa kini min nana o de bi yan foyi tɛ ne kɔnɔ ni ni hɛrɛ nana hɛrɛ bi yan wa ni ni bɔnɛ nana bɔnɛ bi yan hɛrɛ banna an ni mun taara fo ni ala hinɛna jɔ min na an ni mun taara Allahu akbar kabira diɲɛ min kun cɛ cogo filɛ hali lahara kun tɛ yen k'a daminɛ hadamaden ni mɔli la ka se sigara gɛlɛya ma ka se ni mɛlɛkɛw ka conversation ma ka se ni mɛlɛkɛ mawtu ka ɲɔgɔn ye ma i bɛna a ye cogo jumɛn na i bɛna a bɛ nin nin bɔ cogo di a bɛna a bɔ ni wɔlɔsɔ farima ye wa a bɛna a bɔ ni wɔlɔsɔ nɔgɔma ye wa a bɛna hinɛ i la komi ala ko ka hinɛ jɔn minnu na wa i bɛna fara jɔn kunna n ko kan ne kɔni tɛ hami ko ye diɲɛ kɔnɔ ko mɔgɔ kan ka ɲɛ bila ni de do a bɛ kɛ tan de hali n'o y'a sɔrɔ lahara tɛ yen k'a sɔrɔ lahara bɛ yen dɛ san 50 a tile kelen lahara bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ o kun tɛ yen nin dɔrɔn kama hadamaden kun kan ka diɲɛ bila wallahi saya k'i da bɔ a bɛɛ la sɔgɔma kelen k'i ka so falen to Autriche bordeaux la ka falen to bazɛrisi dakabanaw la ka wari kelen to ka kɔntiw fa ka sanu kelen kalifalen do teriw ni jɛɲɔgɔnw na balimaw bɛ kɔngɔ la sinjiw bɛ kɔngɔ la hali n'a danna dɔrɔn k'anw bɛ sa dɔrɔn lahara tɛ dɛ k'anw bɛ sa dɔrɔn ka bɔ diɲɛ kɔnɔ hadamaden kan ka siran ala ɲɛ ka da nin kan k'i saya labɛn ka diɲɛ bila ne b'a la k'an bɔ diɲɛ bolo ala ye lahara de kɛrɛnkɛrɛn jɔn ye jɔn min siranna ala ɲɛ subhanahu wa ta'ala ka sariya dogo ni bange la ala k'i ye kelen ye wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir masa min jɔlen don n'a yɛrɛ ye masa min kɛra funesire ye a ka jɔnw ma masa min ka da yɛlɛlen don 24 heures sur 24 da in tɛ tugu wallahi n'i y'i jɔ faamaw ka da la u b'i gɛn n'i y'i jɔ balimaw ka da la u b'i gɛn n'i y'i jɔ sinjiw ka da la u b'i gɛn n'i taa teriw ka da la u b'a fɔ merde n'i ma masa min deli a bɛ dimi kɔrɔ masaw ka masakɛ n'i ma masa min deli a bɛ funteni n ka jɔn n deli n bɛ n deli de fɛ n ka jɔn n deli n bɛ n deli de fɛ n ka jɔn n deli n deli Allah subhanahu wa ta'ala ko k'ale diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan diɲɛ bɛɛ ka daminɛ fɔlɔ mɔgɔ la ka se labanna mɔgɔ ma bɛɛ lajɛlen y'i jɔ ko ala si ma fɔ k'a bɛ nin fɛ bɛɛ y'i ta fɔ si ni si ta tɛ kelen mɔgɔw daminɛ ka se mɔgɔw laban ma bɛɛ lajɛlen jɔ Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛkɔrɔ n bɛ nin fɛ maa si m'i ta fɔ bɛɛ ye a bɛ komi dɔ ma dɔ ta fɔ a bɛ komi e ni ne e ye min fɔ o y'a dan ye ne ye min fɔ o y'a dan ye diɲɛ bɛɛ k'a ta fɔ ko ne ala bɛ bɛɛ ta d'i ma k'a tɛ miskala zara bɔ n ka masaya la Allahu akibar k'a tɛ miskala zara k'a t'a bɔ ne ka masaya la n bɛ diɲɛ bɛɛ ta d'a ma k'a bɛ komi n'i ye miseli turu kɔgɔji la anw de b'o alaba to yen ka taa an sigi mɔgɔw da la anw de b'o ala to yen k'an b'an jigi sɛmɛ mɔgɔw la an k'an jigi sɛmɛ ala la wallahi ni mɔgɔ min y'i jigi sɛmɛ ala la ala bɛ k'i wasabaga ye ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعلنا الله لكل شيء قديرا نبغى نجيك على لدي وسرا الله ni masamiya glatnya chokota Allah
eh ngona ya nyebe je fambe ki se no e glan chokota la ibe ko boli ka klebi boli ka klaka ni sigi gentil kan atenye na bone fika sigi masaba indema wallahi hali munu tanya na bo aka na jon dede nay ala ja ibe je ko be ke solution te so kapola tant que ale masa subhanahu wa ta'ala ale maso anyene bolima ay to nga jigu ke alay ne bo bara je du ko kan ni tawhiditi bolo fude bi bolo innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna wama wahurnahu wama lizalimin min ansar akokunya aljina haram ya frankafoma nti yafa frankafo nya aljina haram yima femi be ala to ka temeni nya bara be ne bo no bedo frankafo ya de ay to anga ke tawhiditi ke ay to anga ke jonye jomu me ala kele banchia ne bani ala kele banchia fente dugukolo ka femi bi lafia ka temaka doma tese soma tese buguni ta fetiki tese jina tiki tese koloni tiki tese jombe se ala ay to anga so ala la islame o kofe kisi ani nema ani baka ala ko jidi Mustafa kan sallallahu alaihi wasallam anaka so dungo barka mawo ani joy mamunu tugo ako fuka se nya wulido ma amba fonga amina ya rabbal alamin ni sigi fitini ambe do ke ala ka barka do sigina ala ka kloke kunandi ne min ba fo ala ka ke kani diskuno aw munu menen lame ala kan bela jelen kanda ne bo sahaba do nana sayyidina alima kuma dako nya nani abe ekan abe ne kan aban bela jelen kan domina ni hadisa me ne ba masenya jila parce que on le podi ni bi ako ali be nyini nga fe nani na ako fe folo ali ne be nyini nga fe me wajibi hada madinka kateme fe bela jelen kan fe jume wajibi wa fe jume fana wajibi kateme wajibi kan ni kaba ko kuma wele ni ala kya ka sahaba bauta ni jabi man wonde fen jume wajibi kateme wajibi ka ako jonka ala batu ni wajibi jonka de akonga jonka ala kota ye ka to ko wajibi jonka kateme ala batu ka ala kota ye ka to ka ala soso ye ka to ka murbara ye ka to Allahu akbar ka ko foli jugu ye ka to ne bon abe haramu bara bunu na meshi digi munu na ka ye ka to ala bo fe ka te ma batoli ka ne bon ka pour di ba mu ye ka to ko ma ambe ka ala kota min tani flake bi halanta do ambe ko jugula ka meshi do ngolo la kan ye kan to ka nyeshi ko to ka shwani ko to ka dokuna be jona ko ala bi dini ko parce que adame yo mi seliji te tamafe Allahu akbar kabira koka ala kota ye ka twe ala neko amena ala donjume amena ala donjume amena sanye donjume neko munyan kulo gele aka nyedo ala la mu yeslame o nyedo ala munyan kulo gele ya ne dabali bana Jibu do slamé ou bekumana, doniba ou bekumana, habake me de ko ce sont des histoires. Wale mama père folo, ni la bena kumami, mena dabla, Allah subhanahu wa ta'ala ko ka fo anyena, ko ka ala ko tatu ko de ka bonka te ala batuka. Ode wajibi. Sayyidina Ali ko te chema. Wallahi ko wajibi ala batu de tanka ala ko soso tuyi. Ko ni de wajibi jonka sa. Eslamé anga haramu pe ni de wajibi anka anga dabo wali sokola ni de wajibi anga na mimaya dabla ni de wajibi kasinji tike dabla ni de wajibi ene wajibi sa ni de wajibi anka ambe kokola anga segi alama ya ayyuhallazina amanu ati Allah wa ati rasula wala tubtilu a'malakum ay to anga segi masabama ay to anga ala kota dabla wallahi shukoni dugusaje nimbe ala bolo
a fila tege kona ba yena machugo la min kadai ni Allah subhanahu wa ta'ala ko kibe ka ala ko tami keni se ki te bui no la femi se ente takabo no la abetami semi afasa bebe ala bolo ama hada madin sigila se nga bana tala fu tala shuko ni dugu saje utara so glan ka mulu ko akada ate seka sinta seka boluta ai dem ne ba enregistrement mesina de matiki ga denta ne baw ka halma den teke flamine koloni fili dabla nta dabla ni sa do mi be kolon fili tugu wali ma bana jugu yi mina ki da ite shuni kile donga bo nyogona jometi no fe ko karsa na kan kungola je Allahu akbar kabira seli o mo exemple ko mi ba yo mo do ka fo sakite seli ne ba ba yo mo tse ki ka kala boy kungulo lo se ka hakli di makamini la o bi se ki kena yawa assiste tuwe nga ka fauli la ki to ba yo ala be sola tuma dola ki seni bulu mine teta bara ki shi kono foka tisa o ka jana inye flam ni lebe tami ameka ala kotani sinfomi ye femi ala tadido anga tubi il est temps wala il temps flé mo de fo mo ngo temps flambolo hali shini nanye jumu ko dabla hali sini nanye haramu ko dabla ala ko kombe tu kombe yafa oma kone de yafa masai anga tubi koi anga tubi kasika Allah subhanahu wa ta'ala anga tubi kabo yira bonyala anga tubi kabo ambe yira nchia mina ambe waso bambali mina ambe disi gushi mina ambe wali kerefe kuma mina wallahi ananche obe fadi nya jugu kele mina anyere betunga fe hasidi akele ni benzen koni akele mina ambe nyoncho mina ma shite fe ka mai herla anti fe ka terima flyer anti fe ka balima flyer anti fe ka jenyoron flyer anti fe ka furuduma flyer antama no onde ne koni dabali bana ala kota fembe adama de noratnye o mai norata anshila tugu fembe adama de barka ban ki nege bo ala kota ka chade parce que ala ko femi mandinye do atui clefla ina na nyena itake itara ne ba jete mine ime o maginyo kono sambina ne otache ale mbai itara sanjuli ke lahara khalidina fiha abada asigite ban akashite ban ni dona tasuma kono atasuma kono donte ban ni dona aljana kono bada ne ba ni jigna kaburu kono kabaite sengen kana glan nte sengen ni foli la sa anga la kota bla femi to ala kota la bla slabe muso wallahi da kunya kila ito anga la bato anga ala do anga haramu ko anga sembula hay to anga sutuata langola blaka wali cho fitne ne ba ni ne jumu yesa ni ne ala kota uka ala kota ala femi jigi pwane kono ngane ba jonga srabala bi muso baklenta ikuta matola je muso jolbe sutuala abes la me ni mi ma fi ka to Fatmata oko ka to Khadija oko ka to Zainab nga wallahi disi flekenema ko flekenema ka haketo bo barabe yaraba la wali chaw nya ko ni ka go ala dugu ka fle wa ko mobe aljine kasame sanke me duru ako muso sutura bali akasa te dinina hala suma na kibar kabira sabe muso anga bo morisola ni bede ala kotai ni bede ala sosoe ni bede fenye femi be jonjanya ala la dakunye kele aito anga suturata dakunye kele aito anga ala don anga selu matarafa ka selu matarafa kan dabo wali kumaula anga laje ka gira ala la sa anya ka ke ala jonye ala hinana na ya kan nema beti me anka ala hinana jona kwai kasamulu da kadugukulu da ayini beda hada maden kama ki kanyina ma glan kadima ko nga hada maden de ka juguni dan fembe femi ni manye ala bi ke duguma femula duguma fe ala kota benente jona ala sarate ko jonka kotai ay ala deli ni manye ala kambo ala kota la aya nyinga li follow mina fen me wajibi kateme wajibi kan ala batu wajibi kaka ala kota tuyi wodi wajibi kateme ala batu kan ala kahina ambela jelina ala kambo ala kotala aflana ako Sayyidina Alima
fɛn jumɛn ka surun ka tɛmɛ suruman kan nin ye kumabaw ye dɛ a y'a jaabi ni mun ye dakoro ɲɛ kelen a ko kiyama de ka surun nka fɛn min ka surun ka tɛmɛ kiyama kan o ye saya ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko saya mɛlɛkɛbaw dɔn ka tɛmɛ aw ba min kɛra aw ka diɲɛ labɔ sababu ye yɔrɔ mɔgɔ ba b'i dɔn dɛ k'i bange k'i bila a tɛgɛ kɔnɔ a b'i ka kusi don a bɛ fɛn bɛɛ k'i la hali ni ko b'i la den tɛ kuma o nka ba bɛ se k'a dɔn ten ko fɛn min bɛ den na a ko fɛn min bɛ den na dɛ ko y'o ba b'o dɔn ko mɛlɛkɛni mawutu bɛ hadamaden dɔn ka tɛmɛ o kan k'a ka sɔrɔ aw la ka tɛmɛ samara min b'aw sen na ala fɛn min kan k'a dɔn ko saya ka sɔrɔ aw la ka tɛmɛ ɲɛnamaya kan a ka sɔrɔ ne boy i bɛ ka tile kelen min kɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ ka haramu minnu baara diɲɛ kɔnɔ an bɛ datigɛ dala ni maa kɔfɔ ni hasidiya min na diɲɛ kɔnɔ o diɲɛ in de bɛ dɛ o de bɛ k'an lata k'an surunya saya la i bɛ ka taa di wallahi an bɛ ko la diɲɛ kɔnɔ ne ba bɛ k'i janya i ka so de la tile kelen bɛ tɛmɛ a tɛmɛna k'i to mun na a tɛmɛna k'i to ala bato de la a tɛmɛna k'i to ala ko de la wa a tɛmɛna k'i to ala sɔsɔ de la wa a tɛmɛna k'i to ala bato la a tɛmɛna k'i to ala ɲɛsiranya baara de la wa a tɛmɛna k'i to tenturu de la wa fɛn fɛn y'a kɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ k'i janya diɲɛ na a bɛ k'i surunya kaburu la wallahi denw bɛ ka taa ne ba nin bɛ k'i surunya saya de la dɛ an bɛ ka denw wolo o bɛ k'an surunya saya la an bɛ ka furu dumanw kɛ o bɛ k'an surunya saya la ne baw ne badenw an b'a ŋaraba lajɛw la an bɛ ka ala ko ta kɛ hali an t'a dɔn k'an bɛ ko la an bɛ ka waribaw ɲini ka dubaw jɔ afiriki du kelen m'an bɔ fila m'an bɔ saba m'an bɔ f'an ka 10 ni 15 jɔ ka dɔ bila luwanse la k'an denw bila dɔ la an yɛrɛ bɛ dɔ la dɔ bɛ ten fu hali mɔgɔ t'a kɔnɔ ne ba an bɛ k'o min kɛ o de bɛ k'an janya diɲɛ na o bɛ k'an surunya saya la ne baw caman balila la dɛ k'a sɔrɔ a ma ɲɛsigi ne baw a ye to an ka labɛn kɛ n tɛ se n ka fɔli la a ye to an ka labɛn kɛ a y'aw ka den minnu labɛn cogo min ka den to aw kɔnɔ kalo 3 ka taa fini kala Dubayi ka kala Sini ne baw kabako an balima silamɛmuso dɔ bɛ nin taga fini de kala Dubayi dakabana fini ko 100 ni ko complet kelen ko n'ale jiginna k'ale b'o dɔn ala fini nana bila denni su la ni badenmuso tilala k'o fini don ka taa sumukɛyɔrɔ a ye to an ka ɲɛsigi a y'aw denw musomaninw ka kɔɲɔmina labɛn cogo min san 5 ni san 6 kɔnɔ a ye saya labɛn saya mago bɛ labɛn na wallahi n'i taara saya mɛlɛkɛ y'a jɔ i dala k'i ka da kongo k'a sɔrɔ i ma labɛn i bɛ nimisa tɛ nimisa min kɔfɛ saya kɔfɛ nimisa dilan cogo t'a la wallahi saya mago bɛ labɛn na saya mago bɛ nafila seli caman na yani mɛlɛkɛli mawutu kana hadamaden mago bɛ dankaniya la i ni ala cɛ hadamaden mago bɛ sufɛ nafila caman na hadamaden mago bɛ cɛ bonya la k'i ka bataki k'i ka mizani girinya hadamaden mago bɛ sutura ɲuman na surtout musow an mago bɛ seli hakika la an bɛ ka seli min kɛ ale tɛ dɛ a hakika ni saya mago bɛ mun na jɔn na ka se t'u ye ka sabali ni saya mago bɛ jɔn bolo mun na ne baw labɛn dɛ an ka labɛn de kɛ an ka labɛn kɛ dugu la an ka labɛn kɛ bange la ni mago bɛ sarakati caman na jɔn labɛn na jɔn y'a ka kasange dilan jɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'ale ni bɛɛ bɛ kuma ko datigɛndala t'a la ni mɔgɔ kelen cɛ muso jumɛn ye sutura don k'a dafa muso jumɛn ye ɲɛsi bila jɔn ye sɔni bila jɔn ye verni bila jɔn y'i sen bɔ mɛsidigi la jɔn y'i dabɔ mɔgɔw sogo la yanni nin don in kana jɔn y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ t'an da kuma dɔn diɲɛ sɔgɔma o sɔgɔma mɛlɛkɛni mawutu bɛ i jɔ bɛɛ ka da la ala y'o se d'a ma ko n ka jɔn ka n'i yɛrɛ nɛgɛ i ka lisi filɛ n bolo i ye minnu ye o tɛ kulomagɛlɛya la olu taara turu ma s'i ma n'a ser'i ma don o ni kuwa kɛra i tɔgɔ kɔrɔ i tɛ si jɔn y'a dɔn k'a fɔ ko
ko dombe na dugukolo ka ko mo wera de dabe na ne kan sudon ko kuma nyina ba andate ma otala ni dombe na dugukolo ka ne ka kasange ko kuma mo wera de be na nyina mo dombe na dugukolo ka wallahi hari ne shu bangarmi hey anga miri ko dombe ba wallahi alaje hari ma den jamalin ka falenga dombe se femi te si na samara ko ama se sa ya ma folo de sa na to alabe una to ima ite si na samara fla ko ip me shota shofale ka dai kuna ibe yagaba ibe disi goshi langa dombe na ite si teke ko wallahi ni siga nya shira hada madema ne bawo ne badu ate se ka bulu ko ta femi na baba ko wali ma bademba ko ni abulu ta ba fo kan sambolo bla bole bendi me agirnyara ende bawo anya muneke kani doila be anya munke kala be anya labe ni munye Nyorontonyo, anya labeni munye, galon jugu tike taka da nyokona ni laharate bochuko tala, anya labeni munye sinji tike, anya labeni munye chelebu, anya labeni munye jieku dron. Nimi ndenga kono sira, nimi nga deuni sira, nimi nga kumo sira, o tigi bibla ala kota tani flala. Anya sa labeni munye. Noto ala ya be yauna sa model be, jubato kene usara, kono ma usara. Ne ko on be fe ala ka yana chugodi ne be fe ko de nyinga ke islam wala on be fe ala ka yana chugodi juba to kene utara dem seni san fla utara muso go bina basigile mobile ki jo fe la ka ba bebe klaxon na jam so sara fe la ne on be fe ala ka yana chugodi ka shewoto hada madinda kasaka sheto ada maseka samakati sheta wo be ka wada mo ko kono hana ma dinki dafa nono kenena ne baw ni flaka sigi nenka mimbe konona na o majigi datu waka ba mimbe o mabo shukola de tara da waka nono kumuni babwada an be fe chugo di akayira na sa kam soni cheto kono sona ku be ni mo yoron fe ne ko harama diu africain on manka waju ki wolo deni dalen tuise nga be ka shindama mais quel mautu ka inni mine kataka deto shimina. Donc les nesigilen doron kanumba do en weli mami ko kabako de kera on fe insigno comme so kabako ana chebe barola de kashinta kado denda avec a fola ilaha illallah sigile de me shimina jam so tato de lahara ne ko alama muira on na jiya kono amena waju donjume afala taqilun hey anti miri ay changa miri wallahi ay tanga miri ne ala kira ko kanga mira la kachaya parce que ana to de do ko femi kaso e kiyama nga femi kaso ni kiyama mo beta kiyama ni masa akaso ko jubu ngo ini harama dende ba osigi kapma ka club ba wala sisa ka wuli do bena so asara sheji kono akaso wa mansu abundeli beya la ona gibita do jananja ke usa chugo bi kabako yadi abe ko mambal makedo abe malla abe sugubala asigimbe kumala musoka do kabe nasa 30 minutes abe ka fo musoma ki bal makedo ka juku mbena ko ma sara folo de ke hakli ba dala ano ko na kan fo yoromi ne baw ka do anana cha so che sara ka ba fu ya takata na morkula 30 minutes amado seka su mi en kabako ya eti take chugodon nete take chugodon iti take pumadon abena ke yoromi iteni don abena ke watimi iteni don ibina noni duguma de wa ibina ke accident shu de wa ibina ke sokono shu de wa tasmo ibina ke chugo jo meni don est-ce que mo kan ki jajo est-ce que mo kan ki jafarnya alanye wallahi ni feni la bene kakan hay to angal la benke na fla chamana hay to angal la benke chauffeur cellula hay to angal la benke angan daw tugu ka seto anye hay to angal la benke muso angal langolom bla dabla muso ay seli matarafa wallahi muso angal kulanga dabla ala ka dinela ibn allah ba hale de madaku flate jona wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun foka bato ma da foi kama foka bato Frère, c'est qu'il y a bolo.
fɛrɛ se ka ye ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni fɛn fɛn tɛ jɔn se ala ma ne baw k'i ka saya labɛn i kan k'i nin b'o la diɲɛ kɔnɔ ɲɛni fɔ aw ye ka caya dɛ nka mun b'anw bolo ala ko ta dama ko ni jusi t'an ka ɲɛnamaya la a k'a dɔn ko tile baara o tile baara ne b'a bɛɛ 24 heures bɛ ala bolo wa a bɛ k'i janya ɲɛnamaya de la a bɛ k'i janya ka 3 places dakabana ninnu na ala a bɛ k'i janya i ka villa ba building ba ninnu a bɛ k'i janya nin bɛɛ la a bɛ ka t'i bila kaburu kɔnɔ a bɛ k'i surunya fɛn de la fɛn min tɔgɔ ko saya walahi ne baw ani labɛn de ka kan fɛn min n'i sara ka sɔrɔ i ma labɛn kɛ i bɛ nimisa wa ala kira ko saya kɔfɛ nimisa ko dilan cogo t'a la a ye to an ka labɛn kɛ ni ala ɲɛ siran ye ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko saya bɛ labɛn ni mun ye watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa ala ko kuranɛ kɔnɔ k'a ye suwafana ta ala ɲɛ siran ye suwafana ko nin de bɛ nin don in nɔgɔya e b'i to haramu dun na ka siran ala ɲɛ an m'an to mɔgɔ kɔrɔfɔ banbali la ka siran ala ɲɛ a bɛɛ da ka di an bɛɛ da ka di an de bɛ siran ala ɲɛ an bɛna dɔn lahara min bɛ siran ala ɲɛ parce que lahara ala bɛna weleli kɛ n'an bɛɛ sara ayina almuttaqun jɔn ye ala ɲɛ siran ɲɛ aw la yan ala bɛna fɔ ayina almuttaqun ala ɲɛ siran ɲɛ jɔnw bɛ min a bɛ ku i la i ka wuli i tɛ se ka wuli parce que i ma siran masaba ɲɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka ala ɲɛ siran ɲɛ d'an ma ala k'an siran ala ɲɛ an daw la ala k'an siran ala ɲɛ an ɲɛw la ala k'an siran ala ɲɛ an tɛgɛw la ala k'an siran ala ɲɛ an ka tafe bolow la ala k'an siran ala ɲɛ an sen fila la ala ka dusukun kɛ ala ɲɛ siran ɲɛ dusukun ye walahi n'o kɛra ka ban labɛn ɲɛna ne baw a sabanan a ko n b'i ɲininka fɛn jumɛn ye kabako ye nka fɛn jumɛn ye kabako ye ka tɛmɛ kabako kan Allahu akibar a ko diɲɛ de tɔgɔ ko kabako fɛn min ye kabako ye ka tɛmɛ diɲɛ kan dɛ ka diɲɛ kanu diɲɛ den Allahu akibar diɲɛ tɔgɔ ko kabako nka ka diɲɛ kanu ko de fana ye kabako ye ka tɛmɛ diɲɛ kan diɲɛ kabako ye dɛ kabako so tɛ i bɛ fɛn bɛɛ y'a kɔnɔ wallahi i bɛ kabakoya kow la diɲɛ kɔnɔ a ka bon hakili ma nka aw b'a dɔn fɛn min fana ye kabako ye ka tɛmɛ o kan ka na diɲɛ na k'i sɛbɛ don diɲɛ ɲini ma ka ala to n'a fɔra ko kana diɲɛ ɲini a ma f'i tɛ da so ɲuman kɔnɔ a ma f'i tɛ mobili ɲuman boli a ma f'i tɛ fini ɲuman don n bɛ segin a kan a ma fɔ k'i tɛ hɛrɛ kow kɛ nka ne ba i to so ɲumanba ninnu kɔnɔ k'i hakili to kaburu la i to nafoloba cɛ la i k'i miiri ko don dɔ la fɛsɛfɛsɛli bɛ ɲɛ lahala bɛ taa ɲininka a dɔrɔmɛ sɔrɔ cogo la n y'a sɔrɔ halala la wa n y'a sɔrɔ haramu na wa i bɛ t'o jaabi di ala ma subhanahu wa ta'ala ne baw a bil'i kun na k'i filɛ nin ye mobili baba min kɔnɔ ko don kelen k'i bɛna bɔ a kɔnɔ i bɛ taa bila suta mobili kɔnɔ i ka mobili n'i denw ma don a kɔnɔ ka t'i bila o b'a jɔ bulonda la hali mɔgɔ tɛ maga a la a bil'i kun na ko fini minnu filɛ n kan na a bɛna falen kasange la n bɛna fini minnu don i jɔ n k'o kɛ ala bato finiw ye wallahi sew bɛ ban dɛsɛ bɛ na sew bɛ laban setigi ta la jalla jalalu se bɛna laban alaba ta la masa ɲuman a ye to an ka diɲɛ bila ko ni ale ko min ye kabako ye ka tɛmɛ diɲɛ kan diɲɛ kanu na wallahi diɲɛ bɛ adamaden nɛgɛ ɛ ne ba n y'a fɔ ye kuma daminɛ na cogo min n bɛna fɔ ye laban na wa mal hayatu dunya illa mata'ul ala innama dunya huwa zullu wa nadam inna darra dunya lahiya hayawat bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa ad-dunya sijilul mu'min wa jannatul kafir ala kira ko k'a fɔ mumini ko k'i ka kaso de ɲɛ ye ko mumini t'a bɛɛ fɔ mumini t'a bɛɛ kɛ mumini t'a bɛɛ dun wallahi ni jɔn min yɛrɛ bɔ diɲɛ bolo i tɛ ala ye an ɲɛ b'a la anw dɛsɛlen ka silamɛya ɲuman kɛ foyi tɛ diɲɛ kanu kɔ ala kira ko k'a fila tɛ ɲɛ dusukun kelen na alayhi salatu wa salam don kelen a ka sahabaw u ye bitɔn ta sɛbɛnfɛn dɔ ko k'a bɛ ko nbɔli a y'a yira a ko sahabaw ma ko dɔ bɛ se ka fara nin kan wa u ko ala kira foyi tɛ se ka fara bitɔn kan bitɔn fara a ko wa ni jɔn y'i dusu fa diɲɛ na lahara pilasi tɛ wa n'i ye dusu fa lahara la wallahi diɲɛ kanu tɛna dusukun na innal munafiqin fi darkil asfali minan nar africain kɛra escroc de k'an b'a bɛɛ ɲagami ala tɛ sɔn an bɛ diɲɛ fɛ
ame ala fe ayi wa ala kira ko ni be gye fe ko ke gye tigi fe ala wallahi ke ala fe ika koto ala tala ika ala bonya ika ala ka ko dan sigi ko ala min tay gnya be gye di makado hali ti sama ba mo to de kado ibolo akonga ni da gye kan wallahi te gye so ikuna goya lembe sa akonga ni lahara ni ala be gye di makala lahara kan gasui ala bi ganye sofla herala adama de klo jale no koy noto ni fora anye de ay gye to e aka ala nyini abe gye mi nko ala be na gye nda awma abete meninga gama seka de klo la ala ba de ndusku ma seka mine jie muna mu me gye klo da adama de ndusku na ne bo jie fitne ko mu me gye klo do mi adama de ndusku na amizigi ba lamew ajeli ngara lamew febe hadama den talon ki nyeshi nyama itanki yere mabwala wallahi wodi atoni join yere illa halado la kuma do bi alafu gani yere illa halado la kuma do takasi ikadofa ala delika mashi te nyana ko nyewo nafa mashi ma ke nyana ko nyewo bo jema kama na gambali jema saya bali jema bana jugu bali ne bo ne be kama na gande munu be fadenya jugula ube sinji akelela nta dabla fosaya jiebo malasa ibito dalen so do so la te fe mo mu nye ka dala nye kande ulu de nye jale ba disila hani ni fini bo aka na te se ka ta blala hani fie fini jenge wallahi bolo sara ka ba bade muna tulu fe teri muna no be dat kendala ulu do de be fini ta ka bla disila jiebe mo negende jibi negende Kito jena palako ni karatu la ni bilibili na ni jodo de bado ko nyeba dama de ne wajede sako mainde ay to anasra alanye sirran wajahan ay to anasra alanye dugula ay to anasra alanye bangela wallahi ne be nyira kum la di taslame be la di ay to angambulu bo nyira de bolo sa ati soro ama foi bali ama kamana gambali ama jowa bali ama saya bali ama accident bali ama bana jugu bali daka bana ko dan ne baw ama saya min bali o de nda bali ba wallahi ene mami da bali ba ko nyama saya bali o de ato mba nyina fe gie dungo do ene baw ndina nduga ulawo secrétaire islami ala wallahi mba nyina fe su mba nyina fe kle ngo masa subhanahu wa ta'ala ndeme je kanu misala zarati kana dundu sunko Islamio aini do ko yire onde nyine nan ko kata no do werawla sanu diande fini diande wadi diande jie dia akanka do mi ke ka chaya ala ka hina ka dia kanu wandu suna ka ala yire kanu bla anola e du suko ndara ki ka ala de kanu amada foi kama ye fewere de kanu ka so man ko kanu ano mada dusuku yire chugwa ya ka ala de kanu duskuntigi parce que ala de tay duskuni akanka yeshi duskuntigi de ma nganya duskumbo ala ka katabla nyena mi en kabako ya ngama sa bali kabako te ka de ma de fatu katida glasi la kabako Allahu akbar ka harama de ngoin jali foka ke verti harama di ni ne miri ni klimbi kaso na sira do mani ba isi ni bolo bebe ja fika couvrir lita ngara ma de ndale darankelina nyemo bali kashie ka clé mata foko mumbiku bebe kashila sokono ngama jiti jomo ku dala kai shuda ele nganjak na kakashi ngasiambi akunkadinye mfu musodo ne wolobado ne demsodo ne teredo ti mahola ni saraka ba ka kobi rebolo ode atomba foslame ngoma yere de ay barake من أمن صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد ما يردي أنا باي بركة الله أنا بركة لا تظلم نفس شيئا ولا ترجعون إلا ما كنتم تعملون فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى ما يردي والله كوبنا لا باي يردي ما يقولوا دون تناسون أتا Foka dugukolo mele kama deli ka me dugukolo ka ko do den do na no fe ene bawo ama deli ka me ko mo chetari no fe
ngi ikele mai yara da ai barake wallahi bena labayni ala de che ko bena labayni masara mani de te jin labay jumola adama de labay sa de ne ba hay to nga dnya blanga labeke ne be kabako ya sa mina adama de glasila ko dnya de mani mbali anyini kunte jemi laban chugo ni ki bo glasila kanida shuko tabali kan ne bako odizavel ni omo nyami Allah jikala ni ji suma nyami ne ka wolo ka odizavel ni omo kala ka damine yi kungulo la fisi ka beshwa la kata fabe do inu fe kata duguma sirake la ka da kon da fi ghaflatin min hala angana yina ala kumbe nyogandi ko de nini bi kuna kibina ala kumbe fama uka fama kibina kumbe dona domina fate bate juru tigera balimaya juru tigera teriya juru tigera furunya juru tigera wallahi juru tigera kanunya juru bana dembe bola banye teru be boli nyokonye fa be boli amuso na kademba ya benye odo kanga gnie blani doni kama mai yedi matan ka gnie bla domi kama doni fle wallahi mo kanga shujo domi kama doni fle mo kanga ke do domi kama doni fle muso kan kusu to don kele min kama domi na obeni daka odizavel ni omokila ki désinfecter folo hanamade ka soki ko kije ka janaba ko ila ka seliji taila jema ni balide ka kla ka kushi ba do ila ka kormu ke ki nuni dafa yani kushi ka do aka ke to ne ba ka kormu batke ka sanfe sirafa ka duguma sirafa ki kono fen kana boka na to duguma wallahi ni kushi ma fara musuka ka sange ka mai ne ba na sira dekre do mai be suma de me fen jugu be ka bokono la Allah jombi ta kun che chugo don sa jombi ta laban chugo don Jemi damne kashi alaba yo kulu kile Allahu akbar mo maki wasado ala ikanyene maki bi jef tete ka be ko ala ko kan wallahi femi bi na fajina wodi parce que bi na laban ala di bu ay to anga ala wele ala ban jabi wa iza sa'alaka ibadi fa inni karibu ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bihi la'allahum yarshudun wele mbi jabi nga ala dia wele fola de ala dia wele fola ko nga jon mawda foi kama fa kam bato nga jon ay sranye nga jon ayendo nga jon ayen ko fo akan wele nga jon ne dia wele folo wala ne ala wala bi jabi wallahi anga ala wele ala ka jinya kanu wandu skuna ne ba ni jinya fembe ke islamana ni jinya kanu bi lay teste ka islamana anga na nyoko negende parce que ni jinya kanu bi le be soko be ma fenjugu be ba ala kira ko jinya fenjugu be ba fenjugu be kungulo jinya kanu hala madin de selite ka jala ko ta ko mu yake jinya kanu ala kambo nya kanu bolo anga wele nanya wele abanjabi ala ya wele folo wallahi nanya wele abanjabi aka soana akokoma soala katema okampa saka ala ka hinana ala ka yafa andera mjema ale ka question nani na ako ko fendi me ka jele fendi me fana ka jele ka teme jele aka eneba ako sedna ali fen jume ka gele fen jume fana ka gele ka teme gele manka Allah akoko kaburu de ka gele femi ka gele ka teme kaburu ka kata kaburu kono barati bolo ko di ka gele ka teme gele manka kata kaburu la barati kata kaburu la swafana ti bolo ne adama de sara de biseka mo ka meti ko ka ba do mindo o kai nyo fata sala ai ta safa nyola akata di doma ko shuka swafana shude bina wuli ko folo ko tobi ko du ni te kunfiya dai wallahi swafana foi te jombulu ka teme ala nyesra nyeka swafana foi te suibulu fo suye barange wa mati baraki no la de ni sara do mi sara katimbe bo invitation ko te machila wini sugu barula ay barake ka blaw yere ay sarkati bo yana ka sa
wallahi ay foraji baw sena se baw yana o kasa ayaw seke misiri jow la yana o kasa ayaw seke yatime deun tali la yana o kasa sungano fe deme munu meke ayaw seke wallahi ayaw seke yana o kasa harama de femi ka gele dine kono kaburu de femi ka gele no ye kata kaburu la barati bulu bara de bambulu an wana me ta fo ala de kana na ala dan fen la samanti wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin kisini nemani barka ala ko jiri mustafa ka sallallahu alaihi wasallam ak me tazaraw ka dako ngudi ani sayyidina ali nasira dala ba fo kon assalamu alaikum ba fo zaraw ini ali ay wuli ka ala batu ngana tamalu lahara na ko fefe jena me se ka daw man te se ka fuy ka ye lahara ma baramike ay wuli akala batu ambe yere nege na ya kira de muso sallallahu alaihi wasallam aljina kono muso kuntigi ga ala kira ko ama ko wili ika ala batu ngana tamalu lahara ne ba neni est avec echugo disa ambe ka nyere peze fatmo tu zaro mika aljina kono do foray kibe na do ibe na ke muso kuntigi ga ala kira kama ko wili ka batu ke ngana tamalu kiyama bato ke katakabu kono ni bato nye ne ba domina zaro fatura ne ba sahaba bede ko wulilate ha zaro fatura ala kira de muso fatura sallallahu alaihi wasallam Khadija de fatura ala ka je mama Hassan Husaini fa Ali muso ku ye wule dakame kaburu be ka foko ne magote mabadena ne magote chidendena ne magote ki ye kira denye ne mago be jomi e barake kana ne kaburu kono wallahi on be kata barata mbulu on be kata anga fu chiene ndo ambe ka sakana nche uto datikenda lala ambe ka sakani te uto datikenda lala ambe ka sakanga sinju tikelento on be ka saka so musula ngulu be yakaba la muso do be ka sa wallahi kutokula ngetani flala jenea muso be ka saka meshi tu kuna muso ni meshi ni shoni dale fle glasi la ku glasi ni meshi ado nyeshi ni ya ye wallahi ibi shika akashila akashiti ba ala ya debe nyine bla jona noto ate no ya de ado ni shoni jandale ala ka ko kishi ke kakashi shu façon mi kuna ka shufle baraba ngolo nyeshi be nyala shoni mi tegela verni mi tegela ikungolo fale meshi la ala mogo be ka sella ala mogo be ka suna ne ma ka seli mamine ka mumemine ikamu wani na ko dama de kilin ka woni ala chetni eni ala che verni re munyi sa ko muso se ka je oko kika ala so ika ala ba ni nyeshi kilkai ngabi ke ko mi suba shoni nunu ko mi wa mati se ka jeni ko ika ala so meshi mi rabe ke kuna hala che mantu tellement ala barka wala on te se ka jeni ko ka ala so gamuso ambe de kulo ka gele hadi fenye na motede ambe se ka sade ka sam wallahi ka so an komandi ala ni na ko dama ki ka se sere ka gele nchogomi hada ma dindi be sate kito ala ko tala ha kasakato wali sanu juru kelendo ki fayere yala te ke denga kono ka sanu ba utata ki faru fano e wali juru kasano ye ngola bende tambulu ombe kajigi kaburu de kono wallahi barati islamu muso menyera kun waju ka kelen waju hay to anga saka tubo hay to anga fora juse hay to anga yatime uta na wi ala ko bara me jero na kada tugu yo kaka na mandu ka to e ka saka tibo ka basira yo jija ka saka tibo bo ikabliere nya kaburu kono sinji tuku ka blau ya nya kaburu kono ayo cheula bato ka blau ya nya kaburu kono ayo sutwa do ka bla au ya nya kaburu kono ayo saw ne una ka bla au ya nya kaburu kono wallahi foi te kaburu no ya foi jonka bara wani jigina kaburu kono ni ba ala kyoko sallallahu alaihi wasallam ko telma kaburu kan gele ko ni jele flisani dugu che ka be gulo ka te jigi mo dia to Usman bun Affan san kalo tan flabe kashila na kabu ya be kashifa be kiri
sabon koko Usman ibe ni ke muna koko kaburu ka dibi ana gele ana kamana gan kani bada dali kani kaburu ka jati mine ikilini pe ne ba ma kaburu da yoro ide Facebook yo ira jiebe la biu kaburu kono na sibiri nya kele wallahi kashikumbe ene ba me ka dumini ke kobaka abe ka jimi kobaka abe ka nyogo tono kobaka abe ka haramu du kobaka muso fle jene ala kobaka ne ha au ma do cheo fana be ka muso tono kobaka saya muso fana be ka cheo tono nyuma madon ka bo jugumana halala madon ka bo haramuna beyi chugo ba haramu tani flala sa musola ta ko nite halanto do ko juguye ko foli ko nite musola ngolo blanc ko nite halanto do ko ye wajibi yanka ibe muso mangamere imani sutura ke kera wahabia edo nime fa ye govne e fana tare ya do ni fin na wa ni e fana chugo ya ala ka farida moni jigina kaburu kono kabamele kaburu be femi fola fa wa ko gurubne ki na wa ke sona bi ki ka saki ba odun ika finu du yishi ke kalangulu bla minke jiko e sona ka sene ma yambika so e datulendo ni harama de sara ni te sutwala ni ba ni be kakasange fini be yela maka te tasumadi oni jigla kaburu kono ni ba ye ko de so de ala kira ko be mi be meleke obulo sallallahu alaihi wasallam kama na goshi kushi ye keliki be jigi fo jahannama wulu vla kono be kla kapu ikabo billahi kabo nyini ngali folo ki ma enjoy jabi bambolo ko te bara joli bambolo ko te bara joli mo bara joli bambolo nashi bara joli bambolo sebende joli ba ambolo ita kitabu ye muye jonga sirabe ko anela sila me muso fle semela la ntese fatia ngwana ko le kala ko weta la e minte se fatia la eni ne hali fatia ngwa kira jonga sirabe ala kira ka suna la bi sallallahu alaihi wasallam ade nga kono kira tukodi ayaka la halaka tukodi aka nyene maya ayemi ke jonga sirabe ni nabi safoni ala hina na jomna surtout amuso kaso ala kira chine ne valeur ka muso la kunte ku auna anga ndado hali che kapmala hali be kolila be bo che ka du kono de kata yo wera hala tete mesra kele fe ni che sa obi ke chien ni che sa be ke nyugo to fe ni muso sa o ta dinge de se ka bla kono wallahi ala kira dina na valeur da umma sallallahu alaihi wasallam ala kira ko kuma bi se ka fawni kabu ni ngali ajabi kilinte africain muso bolo islam muso ajabi ta bolo beitil dud beitil washa beitil huba beitil suat ni ngali so kama na ganso joso ni ngali bi wolo vla so ebe bodo la ebe ta dola ni jigina kono kile sabaka babana nyau demontera ne ba daw ye nyoron bla klo pasaw ye nyoron bla ko le zemo dayle la ka nyoron bla ne ba nye dinge fara tumuna wallahi nu fara tumuna bena tumu bi be nendu ani tumu be nye wobe timu qualité kelinte tumu qualité fle ka nyoron so hada madina kile sabako na la ibe mine ka fundi ni ta shudo kile saba ni ta do la je so mina le do ka funu kle wolo vla be perde ki daele kle binan ba so tumu klani la ka ba ko fo tumu be nyo ni ngaka bu kono ka bu to du ko ba fo ka bana ka ba ka to en ko di Allah ay to nga barake ka blanya ganya sa Allah anga mirdo sibrinya kele kati dabe boroma ki tombe boroma ki kono ba be boroma ki ko be boroma ki se fla no borola Allah aswa ka brikiden clanche ka kwata do ka jigi ibi se ka shu de do ne bangos no jaye yela mai e bi shike seliba la ma fala sa i shike puma balia la maufe i damatu e be puma truan foni wula ki jo kiyama kene ka wadate puma ide isi informu ne ko jugu ko de puma kiyama danti puma ayo dado ko ne la ka sinji tu na uda yani sa kama wallahi ne ba ka kundo nan ke brikier ki ka brifini ke brikier ki kana bloquer ke brikier boy ki ka kundo nan ke boy ki ka couvrir ke boy ka boy ben nyekele jigika ka boy ta folo ki bare si be nyekele ni mo op medai ki be kaburu bay I hakli me sigidoni
nga wallahi ida mana noro bugol la kaban hali munu yoro ngo mado be do digi ka jiginde hali ma ku bi shwari de la mara ko tala isirle kija dugu tani yara damne ni yo ne ko amanga baraka ni do kama kaso ki fambe baraki nye dale do ka noro bugol la do ka biriki den tan sabata hali wo fitin do balo ba fi ko yama bari wuso ko dada nyonka ko fana noni ko fana bari ne ba ka so ka benye kele hake yelema ka tinti wuli kata ne mele ko nana boli yoro be mi ibe tami boli yoro be mi wallahi anya ke joro nyini de ka dayo ay to anga dayo labe anga dobo joro nyini na nka nyene ma ya kono slame wi nyeshi joro nyini de ma ka nyine dayo ko ibe na talaba dayo mina ne ba makaba ko nyena femi kabako ko mi kaburu odi ato chere taramara alhamdulillah ka demba ya sore denkele ana muso den apmana fe ka dese aklok nga gele den na nya kanu donc elle fa voyager do den daka sa le ba den sale ye fa wala ka ka nan den su don ko denkele ne be mbolo ha kana den su don ko ne bo clé joli fa ko ba na décider ko amena jaja chebe voyager la mobili tiena ko kono ko ka den sudo ala ke we den sudo kaburu kono ke jawlu den sudo wakati mi aso fa fana wuli la kaba ka décision ta sinambe sudo ka sudo do fasira fa ko kati jaden ko kabi nyeda den ka ko den kele ne bata suma be kaburu kono ne ba sabe kaburu kono ne ba budeli be kaburu kono ama fo ko ne ka sa ko kuma ka cha ko ne be ko gelea wallahi ni be kaburu kono ni tene ka kuma Allah ay to anga ketnye tigi koy ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin ay to anga ketnye tigi wallahi ni joma ketnye tigi be ni misa la hakibaru ne ka farinya saye manege saye jonege وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا الله أكبر عليك أبو فمن دون ابن عدو بعد كجا كنت مقالونا كوني ديشي والله ندون دي جوبي ني جو كاكا شيري جو أيريكا وباسو كما تفنجلان تبو وباسو ستوتا ne bademuso ala tan fly to be jona ayo bolobo ala kotala ayo bolobo haramuna ayo bolobo meshila ayo bolobo shonina ayo bolobo vernina ay ala batanga produit bla ne banga suto dafalunta anganga selu ke kanye angan sigi ka saya kono wallahi beki sigi ka kuruma de tane ka kono de anatodo ala ki kale ko beba nene kullu nafsin dhaikatul maut ko ni fente daji du ko ka bebe sa ni be kofe ni be folen kofe ka gelea ko foite to du ko ka nale alate ni be folen kofe sa manja jo alani ne baw che ko ka den ka buruse ne baw ka taso dembe ko mi yemana juru bla tasumala den jinna di ka sama kabuku kono ay de na jako ene de ala meni kela ne de yegnya kanu way bana selima nguma ni feka dese nde ta ibe ala bulu ne baw ana almami badobe alhamdulillah an kanu bagado anu be quartier kelena bademso nana fi banap me bademso la majuguya ja saya banado ne bale suna mo ja bademso che falendo sebena slama mete ka foye woni here be kaburu kono wallahi ni masra ala nya bone be kaburu kono kaburu ko ki ka le laje ai ko mu men kono foyi waye bara mi ke odi bien alhamdulillah wuli suku wi sebe mbet ke ka bwache la ka bla poubelle kono Allah subhanahu wa ta'ala kan lati ke kono uduma fenfo akoma ni amadu au kai parce que asara flanka fuyaka
na badenkɛ t'a dɔn u nana suturali kɛ k'a ban badenkɛ ka telefɔni de nana bi kaburu kɔnɔ 100 ni kɔ su datɔ sisan badenkɛ taara so badenkɛ hakili jiginna ko n kɛtɔ ka n badenmuso su da n pɔsi kɔnɔ fɛn dɔ binna n m'a jate minɛ ne ka telefɔni de don a ka fɛn caman b'a kɔnɔ a nana pelu ni daba ta Allahu akibar tasuma bɛ kaburu kɔnɔ ne ba n'a ka d'an ye an k'a dabila n'a ka d'an ye an ka n'a dabila wallahi kaburu b'an bɛɛ ɲɛ a b'an ɲɛ an tɛ to dɔn maa si tɛ ni su garder n'a ka d'i ye kɛ milliardaire ye n'i sara don min ka sange $10 k'a san k'a don i la ka t'i bila kaburu kɔnɔ k'a banna n'a ka d'i ye kɛ tiɲɛtigi ye n'a ka d'i ye kɛ nkalonitigi ye n'a ka d'i ye ala ta kɛ n'a man d'i ye i kana ala ta kɛ n'i sara don min i tɛ to yen i bɛ taa a bɛ ɲɛ a bɛ ne ɲɛ a b'an bɛɛ ɲɛ yɛrɛnɛgɛ kun hasidiya kun bɛnsɛnkɔniya kun ne baw ɲɔgɔn tɔɲɔ kun nkalon kun hasidiya kun ɲɔgɔn halaki kun mɔrisola taga kun a bɛ ɲɛ a bɛ ne ɲɛ an si tɛ kisi a ma so min filɛ nin ye a mago bɛ labɛn de la an ka baara kɛ balimakɛ ye pelu ni daba ta ka kunkɔrɔla se yɔrɔ min tasuma ye balimakɛ bolo minɛ f'a kamankɔrɔ a kulebaatɔ de nana a ko ja tasuma bɛ ne badenmuso kaburu kɔnɔ a ko sukolaw ma a ye mun ye n baden na o k'i baden sara fila ka foyi a kan anw de ye sɛbɛn tigɛ ka bɔ a cɛ la a ko n taara n ko n bɛ taa kaburu sen n ko n bɛ n ka telefɔni ta tasuma ye minɛ fɔ n kama i m'a ye bolo bɛɛ jenina walahi kaburu fɛn caman b'a kɔnɔ dɛ o de y'a to ni hadamaden kɛra angorokɛla ye ko sa dɔ bɛ kaburu kɔnɔ a dilannen don angorokɛlaw de baara wɛrɛ b'a muso la o kɔ n'a sa y'i kin san 1000 a baga b'i golo la a bɛ taa ne baw maa min kulonkɛ kɛ i ma tubi ka bɔ jɛnɛya la sa dɔ bɛ kaburu kɔnɔ bɛ n'i kin de ɛrɛ o ɛrɛ muso suturabali i sara i langolo bɛ taama la ka walicɛw fitinɛ bondeni ni sa dɔ bɛ kaburu kɔnɔ ko san dɔnnibaa dɔw y'a san kalikile ka bɔ a kunkolo la ka s'a kun la dɔw ko san 1000 tagama ne baw de bɛ muso suturabali kin n'i kulela ko min ban ka fara maa mago t'a la wa an y'a jateminɛ ala mago tɛ mɔgɔ la tan dɛ i bɛ dilan de ye k'i bɛrɛ bɛn tasuma ni saw ka kini ma dɔnnibaaw y'a sɛbɛn k'a fɔ ko mɔgɔ kelen plasi tasuma kɔnɔ kaburu bɛ fɛrɛ ni tasuma ye ka se degere min ma ne baw k'a ka bon Amérique ni Mali jate mɔgɔ kelen plasi an bɛ kulonkɛ la an ka kunu lahara ka bon jɔn hakili ma wallahi hadamaden hakili don yɔrɔ tɛ lahara la baara kɛ dɔrɔn i ka labɛn kɛ i ka t'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ o nana fitini min bɛ n bolo ala hinɛ na kullu nafsin bima kasabat rahina baara de bɛ jɔn se ala ma ala ka hinɛ bɛ sɔrɔ a ka fara kan nka anw de bɛ taa an jɔ ten baara t'an bolo wa jigi min ye n dabali ba afirikɛn na de jigi k'i jigi ɲɛ ala la fu la baara tɛ yen wallahi ala ala bɛ hinɛ koyi a bɛ yafa ala ta man ca examen kɛlɛ bɛ na résultat lajɛ ma examen kɛ a ye to an ka baara kɛ a ye to an ka siran ala ɲɛ a ye to an ka labɛn kɛ ne baw ne badenw n bɛna min kɛ kuma laban ye silamɛmuso a ye to an ka siran ala ɲɛ o de b'an nafa silamɛmuso a ye to an ka kɛ ala kelebaganciya kɛbaga ye silamɛmuso o de bɛna an nafa a ye to an ka tuubi tawbatan nasuha tuubi jɛlen wallahi a ye to an ka tuubi n'an tuubira hali sini ka bɔ juguman ninnu na ala bɛ hinɛ an na silamɛmuso a ye to an ka ala bato o de bɛna an nafa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin a ye to an ka ala bato fo mɛlɛkɛ bɛna jɔ ni wɔlɔsɔ y'an kunna don min ayiwa k'an nana sisan k'i ta banna silamɛmuso a ye to an ka diɲɛ bila n bɛ segin a kan a ye to an ka diɲɛ naani a ye to an ka diɲɛ naani dunuya baden jugu diɲɛ bila a bɛna ban den jugu diɲɛ bila diɲɛ bɛna ban furumuso jugu furukɛ jugu an ka diɲɛ bila diɲɛ bɛna ban diɲɛden ko diɲɛ bila diɲɛ bɛna ban dɔ kɛra diɲɛ la sa kabi fɛtɛrɛba bɛ ekɔli la fo bi e bɛ diɲɛ bolo i ye mun sɔrɔ a la ka diɲɛ so kɛba girin ka tila k'a nɔsi taama ka tila ka n'i sigi janti ka fadenw ye ɲɛfɛ a tɛ mɔgɔ nafa o
wallahi ate fo nya hada madi na me mo na fa fo na ku dia de nga ulu be ni sabaji kono bi ko ko diete hada madi na fa ay to na jebla Islam muso ay to nga sabali ka ala bato ay to nga sabali ka ala ko tatwe ay to nga sabali ala billa jarabi gele musi ama Islam muso ay to nga ke ikhlasu kay barawla baraw be ka ke wajhillah ala kini ageda bunya kama ne baw herabu odorondila alhamdulillah ne baw ne balmaw nit ñoo ka kalandi anaw kam baga manisa ko nit ñi ne mankay ka baroke kele an 15 minutes hakilla abene odema kanyine ala fe subhanahu wa ta'ala aka kulo nunu ke kulo kunandiye kanyine ala fe kuma nunu akane ren nafa ka klafa au fana nafa kanyine Allah subhanahu wa ta'ala fe hambe jumuna ko mununa Allah ka hina ana ka tubi no yani anga se ka wala ande sele ka kare nyemi ko ala ka kare da ama ala ka barka do zuriya wala ala ka barka do ankelen kelen bela jelena duyi ala ka barka do ala an islam du kelen kelen bela jelena amba fa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma farij الهم كشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة وارحمهما أنت ترحمنا فرحمنا رحمة تغنينا رحمة من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو عفو عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو عفو عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو عفو عنا اللهم تقبل توباتنا اللهم تقبل صلاتنا اللهم تقبل ركوعنا اللهم تقبل سجودنا اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين